Yog kawg los npawg, nyob tsev xwb los npawg. Nyob tsev xwb npawg. Npawg, ob hnub no mas tsis muaj nyiaj yuav yeeb li, yeeb kawg li tuaj ntawm no, ob leeg txhob txwm tuaj ntawm koj seb koj puas muaj yeeb rau ob leeg haus na, haus yeeb kawg li os. Yeeb los kuj tsis muaj ntau thiab, ib khub me ntsis. Tsis me ntsis no mas kam koj puas kam pub rau wb haus mas? Li zoo kawg npawg yog. Lab sis tas kawg, tas cev rau koj yog. Haus me me xwb os, ob hnub haus puas yeeb, lam thiaj tuaj thov koj haus, peb ua npawg zoo na thiaj tuaj thov koj. Ub, tom ne. Tas los. Ub, npawg, qab tas tas. Koj pom ntev dhau tsis tau haus li, ob hnub koj pom kawg li, koj pom ob leeg rau ob txhais khau haib kawg npawg yog. Ub, no twb tsis tau qab ces kuv no. Tsis muaj nyiaj yuav lawm, ob hnub no koj pom kawg npawg yog, koj saib ob leeg txhais khau puas zoo nraug na yog, ob leeg ob txhais khau na. Tas tas yog. Ces txhais khau, txhais khau tsis nyiaj os, khau tawv dub xwb os, cov no tsis muaj nyiaj yuav tsis tau li npawg lauj. Yeej puas qab dej npawg? Tab kuv haus zoo li luaj tsis qab npawg es. Koj muab saib kuv muab rau ib lub, muab rau ib lub tuaj thiab zoo yeeb tas sub. Tus npawg no zoo nws haus yeeb dhau os, lub no nws tias nws haus tsis, lub no nws haus tias me dhau, nws haus tsis tau na has, nws xav haus tib lub loj loj li no. Dag tas li os. Ib lub rau peb haus, ib lub no tsis xav haus li. Tsuas tsuas maj maj os. Ib yeeb tas sub. Ub, lub no tiag npawg niag. Ub, lub ko niag, lub ko tiag npawg niag. Lub ko nyiam npawg. Lub no lub kuv nyiam, lub kuv nyiam lub no tiag npawg li os. Lub no niaj hnub nyob tom tsev haus cov loj loj no npawg yog. Ub, puas yog mas? Nej puas muaj? Peb muaj, peb muaj tsis muaj cov loj tshaj. Haus tau li tau kuv yeej npawg yog. Koj lub hnub kuv tus yawg hlob yog. Ub, muaj ceem npawg. Koj puas xim os? Kuv muab ua rau koj qaug nws koj ceeb na. Yog nws ceeb, kav liam. Haus tsis tau ces nws kav liam coj nws plhws saib, coj nws plhws saib kom nws saib puas tshuab yog koj. Phooj ywg zoo, kuv mam pab koj hlawv yog npawg yog. Pab koj hlawv npawg na. Kuv ceeb tas li. Mas tsis os. Ub, qab tas npawg yog. Ub, tiag tiag npawg lauj, koj lub kheej mas qoos tiag tiag npawg lauj. Kuv twb xav tias kuv lub txoj sia haib dua li koj lub tseem haib dua npawg yog. Hnub no kuv yuav puas tim Meskas los li os. Koj no puas tsawg nyiaj npawg, yog qhia kuv lwm hnub kuv mus, wb ob tug npawg no mus ntaus zog mus yuav ib lub rau wb thiab os, wb nyiam nyiam cov ib thooj. Ob xeem tsib, ob xeem tsib os, ob xeem tsib yog puas tsawg no npawg no, tsis tau paub lus Meskas ob xeem tsib li cas es. Kuv mus puas tias ob xeem koj mus yuav li paub. Yog peb ruam yam npawg yog. Yam loj loj no tib tau yus yog. Ib mas kuv nyiam tas li. Lwm hnub nej muaj nyiaj kuv mam coj nej mus yuav. Hnub koj yuav coj peb mus yuav npawg os. Cia li peb mus tsev npawg na. Mus mas twb tau yeeb haus zoo siab mus, mus npawg, mus no pov no, mus tsev npawg. Mus lwm hnub rau tuaj tham kuv. Mus tham nkauj lwm hnub tuaj tom tsev tham na. Mus tham nkauj os. Qw ntau ntau. Ub, qab tas tas npawg yog. Zoo siab kawg li lauj.